Ou gingn pa vni, mèrd don. Té pa la ? Dékoné, in ? Thierry, ou lé shien, ou lé an lisid ou la ? Ma pankor vien zorèy ditou, kouyon. Amoin non pli. Lé vré, in ? Ou diré La Rényon na plis, in ? Ah oui. Thierry, dopi talèr, ou pa di rien, mé na lontan moin la pisé, moin. Mé akoz ou pa pis dan lavion ? Dan lavion, apré, i roz partou. Mé akoz ti pis kan néna in tirbilans ? Alé aou, dan kabiné dèrièr laba, alé pisé, alé aou. Alé aou, moin 25 dégré, lé kri déor. Alé aou, pis aou, koman na fé, wa, èt kolé èk lo kivèt kabiné avèk in lap la glas. Thierry, Thierry. Oui. Koman i fé la ? Koman i fé, bèz a pié ? Thierry, bèz a pié, té ? Ah, ou té, ou la fine tap, oh, lisid a port d'Orléans a pié, ou té, ou lé fou, koué, ou ? Oh, lé gars, bèl om, pil om, koué. Hein, ah, ou té ? Sé fé bon bout, sa, avèk mon artroz. Bon, lé gars, alon voir si manké, néna in bis i atann anou déor. Bon, regard déor, si manké lo boug lé la, non ? Bin, sé karé, la. Alon. Atansion lo boukané, atansion lo lit lo rom, hein. Lé gars, sa lé présé, sa. Ouh, la port la, kouyon. Miguel, la nèj. La nèj. Veni, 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 veni. La nèj. La nèj. Miguel, la nèj. La nèj. Miguel, la nèj. Miguel, la nèj, kouyon. Putain, té, lé gars, moin lé blan, kouyon. Miguel, la nèj, lé zafèr i fonn dan la boush, kouyon. Eh, Thierry, mi sa ramas in pé pou amenn La Rényon pou moin. Bin, ramas, ramas. Dan out posh. Eh, la nèj, kouyon. Ay, ay. Thierry, mé i fé fré. Té, i fé bin vréman la, té. La nèj, la nèj, dakor. Apré, non, kat mèm. Boug lé pa la mèm. Eh, Thierry, lot soir la, apré, non, kat mèm. Non, ankor, putain, mèm, mèm. Boug lé bien fé, mé atann. Thierry, Thierry. Ah, moin, lé tanti, lé tanti, moin, La Rényon, ouais. Ah, non, mé tanti, moin, mèrd, moin. Thierry, ah, ou kap la, lé kilé, mi té ka momon, té bèt rougay sosis, fé, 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 fé de boi, koi. Ou bien fé, mèrd, non, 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 non. Ou la fini fé pèrd lo boutèy lo rom. Asiz pa si boukané. Mé néna in djin, moin, té. Mé mèm si néna in djin, nou dé travèrs kanmèm, non ? Bon, lé gars, arèt pléré. Normalman, dé mo ne plèr pa. Bin, eh, lé zom i plèr pa, sa. Eh, papa di amoin, in kok i plèr pa. Bon, gard si ou pa in plan, lé gars. Nou va démèrd anou. Eh, gard pa isi, ma gard pa, bon. Vous êtes ici. Koman banna i koné nou lé la ? Thierry, sé in pièz, sa, Thierry. Ah ouais, sé in gob, sa, hein. Eh, Joe, banna mont in bob pou nou, sa. Moin lé sir, moin lé sir sé in kou monté, oh. I san. Les passagers Ouareau, Boyer, Dijoux, Payet et Fontaine, passagers à l'arrivée du vol AF 6924, en provenance de Saint-Denis de La Réunion, ne sont pas attendus à l'accueil. Le responsable de l'ANT n'a pu se déplacer. Voici son message, démèrd azot.